Ser frer, ser, enn de bann rapel ki vinn ver nou, se enn de bann kestion ki nou pe trouv li dan lasosiete, li pe koumans vini, li pe vinn mem okler, sa ki nou apel lankansiel. Be ki ou problem lankansiel kan sa pli tonbe? Se pa sa lankansiel ki ou trouve dan lesiel la, se lankansiel enn group ki pronn lomoseksialite, lesbianism, et cetera. Se enn group sa. So baz, sorry, nou bizin dir li, epi anrezistre, hein. So baz trouv dan Roz-Il. Ser frer, ser, nou pa pe koz lor tolerans, be ki bizin fer. Non, nou get nou dinn ki dir nou. Sa ki nou dinn ansegn nou konsernan lomoseksialite, ser frer, ser, ki kan ou get dan soura Al-Araf, kan ou get dan soura Al-Ankabout, kan ou get dan soura Al-Hijr, exsepte ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki Lut alayhi salam dir avek so bann pep, ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir avek bannla, zot pe fer bann pese ki personn pa'nn fer lor sa later la. Atatuna rijala, zot vinn ver zis bann misie e zot kit bann madam. Sa se enn de bann pli gran ayat, ser frer, ser, ki, ofet, ena pe trouv ki lomoseksialite pa'nn koze dan Koran. Kisannla ki'nn dir ou sa? Kisannla ki'nn dir ou sa? Wi, bann gran, gran imam dan Lerop, pou bar zot gol definitivman. Zot pe trouv ki dan Koran pena lomoseksialite. Be kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan Lut alayhi salam, so pep, kan li pe dir zot, pran mo tifi. Ki fer? Si bannla pe refiz tifi, ki zot pe pran alor? Ki zot pe pran? Ser frer, ser, parmi bann pwin ki bien inportan, se kwa? Se ki kan le Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan enn long hadith ki li pe dekrir bann ki gagn malediksion, bann ki Allah modi, e li dir ki Allah modi enn misie ki akoste avek enn misie. Vedir ki gagn relasion avek enn misie. Eski Leprofet ti pou anvway malediksion, modi, lor enn aksion ki, ofet, leze dan dinn? Leze dan dinn? Nou dir bien, nou pa get li antan ki enn Morisien, sorry. Nou bizin get li antan ki selwi ki ena iman. Kifer, ser frer, ser? Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, idha stahalla, kan finn ariv enn ler kot zot pe trouv riba ek zina okler, sertennman sa pep la finn fer malediksion Allah, finn fer koler Allah vinn halal pou zot. Kan sa de la finn vinn okler, be lomoseksiel pli grav ki zina. Si kan lintere zina pe vinn okler, ou pe mars dan zardin Plaine Verte, ou pa pou kapav dir beti la, kasiet twa. Atansion, ou gagn tann koze. Pa kapav dir res trankil, pas drwat ale. Si ou pe trouv sa pe vinn okler dan kartie kot ena swadizan mazorite mousalman, be atann, Allah so pinision inn vinn halal pou sa pep la. Sa parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Be lomoseksialite, li pli grav ki zina. Be ki nou pe atann alor? Pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, a sak fwa kan nou dir li, nou pa get lalwa, nou pa get par lemosion, nou get sa ki Allah finn dir nou. Si Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, finn ansegn nou ki, ofet, Allah subhanahu wa ta'ala pou modi zot, fer anvway malediksion lor zot. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Hijr, li dir, faja'alna aliyaha safilaha. Li finn ranvers zot, li finn devir zot. Aliyaha safilaha, li fer zot lao vinn anba. Linn elev zot enn nivo kot zot tann abitan lesiel, answit linn devir zot. Sa pep la, ki ou pe trouv, on dirait, non, be pa enn problem sa. Pa enn problem, eski nou pa per atansion Moris la net leve? Eski mo pa per atansion Moris la net leve? Ser frer, ser, pli grav ladan, ofet, se sa pwin la. Se kwa? Enn selwi ki ena iman pou 1 segonn dan so lavi, enn fraksion segonn, so lamwatie, so enn kar, li pa gagn drwa panse, be si Allah inn kre zot koumsa. Subhanallah. E ou pans sa lor Allah? Allah inn kre zot koumsa? Get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura 17, subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. Glwar a Allah. Li parfe, li san defo. Ki to kapav dir enn parol koumsa lor Allah? Eski nou kapav panse, pa dir, panse, be si inn kre zot koumsa, kisannla ki'nn dir inn kre zot koumsa? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Al-A'raf, qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa ordonn bann lemal. Ataquluna ala Allahi ma la ta'lamun. To dir bann kiksoz lor Allah ki to pa kone. Kifer, ser frer, ser, dan khoutba, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pran laparol, a ninport ki moman, li lir trwa ayat Koran. E enn ladan, li lir soura 4, soura Nisa, ayat nimero 1, kot li dir, ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. O bann dimoun, per zot Rab ki finn kre zot depi enn sel nafs. Wa khalaqa minha zawjaha. Depi sa enn sel la, linn kre so per. Wa batha minhuma rijal. Li finn amenn boukou rijal, boukou zom. Ou kone ki apel enn zom? Li finn kre boukou ti garson. Sa ki ou pe dir Allah inn kre omoseksiel, zame li ki'nn anvi fer li vinn koumsa. Allah subhanahu wa ta'ala zame inn kre enn dimoun, ser frer, ser, omoseksiel, sa li bizin kler dan nou krwayans. A okenn moman, Wanisa, e li'nn kre boukou madam. Ki apel enn vre ti garson enn zom? Enn kikenn ki koste avek enn lot zom? Sa ki ou apel enn ti garson? Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa ayat la, ser frer, ser, depi, apar si zot pa sort depi Adam alayhis salam. Sa ok. Si pa, parski sa ki sort depi Adam alayhis salam, ena zis de kategori. Zis enn zom avek enn madam. Apar sa de kategori la, pena, ser frer. Donk, et sir dan nou krwayans, Allah subhanahu wa ta'ala zame e zame li pou fer li sa rob la, inn kre enn kikenn omoseksiel lor sa later la. Pa mem lamwatie. Et sir, ser frer, ser, se zot ki finn devlop sa, se parmi bann aksion ki amenn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala, pa zis lor zot, me lor lepep. Se pou sa ki, ofet, zot, zot pe met bann billboard, pe met de ti garson pe koze. Vedir pou koumans konsiantize, ou bizin respe zot. Kouma nou pou kapav respe? Kouma nou pou kapav respe ki, ofet, zot pe fer aksion ki zanimo pa fer? Ou'nn deza trouv enn lisien mal koze avek enn lisien mal? Zanimo pa fer sa kalite aksion la. Sa pou enn selwi ki ena iman, sa bizin kler dan so latet, so Rab zame finn kre zot dan sa fason la, exsepte ki nou Rab, ser frer, ser, li finn kre bann vre ti garson lor sa later la, bann vre madam, bann vre fi, pou asim bann responsabilite pou sa oumma la, mem ki li swa enn selwi ki ena iman ou enn selwi ki pena iman. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa protez nou kont bann kalamite ki atraver bann aksion de lezot, sa kapav vinn lor nou. Si kalamite la pou desann, o Allah, si to trouv lamor meyer pou nou, anlev nou, afin ki sa malediksion la, afin ki sa tes la pa fer nou tom dan sa piez la. Protez nou avek nou lafami, parski nou pena okenn gid, nou pena okenn kontrol, exsepte de sa ki twa to finn amene. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله